Dzuka Yona tipempele. Dzuka Yona tilalike. Dzuka Yona tipempele. Dzuka Yona tilalike. Dzuka Yona tipempele. Dzuka Yona tilalike. Ndulandile nokondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke ichale mtumiki wanu Bilifa lero pa 14 July 2025 Yona sabutopiki kudzichedwetsa. Mwana Mulungu, kudziwa kuno kuli anthu amene adadzichedwetsa ankaona ngati ndi udolo. Mwadzichedwetsa. Tiwerenga buku la Yona chapter number 3 verse number 1 ndi verse number 2. Mawu apamwamba, Yona ku Nenevi, kulapa kwa aku Nenevi. Verse number 1. Ndipo mawu a Yehova anadza kwa Yona nthawi yachiwiri ndikuti, nyamuka pita ku Nenevi, mudzi waukulu uja, nulalikire uthenga umene ndikuwuza. Atate, mu dzina lodabwitsa la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu, ulemerero upitenso kwa inu. Mulungu ndinu wabwino inu. Mulungu ndinu wamphamvu. Endi chimene mwalemba. Endi chimene Mulungu mukufuna chichitike, chimachitika. Zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Mulungu tikukufunani kwambiri munyengo iyi. Mutilankhule, tiphunzitseni, tichenjezeni, dzudzulani, tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Bilifa, tinasowana masiku awiri yawa kona la munda. Tapambana, tagonjetsa, chikho Yesu warenga, pate yachitika. Bilifa moto unayaka kuchira dzulo mudzi mwa Selemani, kuyambira Friday, Saturday, Sunday. Tinalimbikitsika chifukwa cha abale amene anabwera kuchokera m'madera atali. Ena kuchokera ku Lilangwe, ku Blantyre yatu kumeneko. Tikamapita ngati tifuna tiyandikire chani kuzalewa. Msewu wopita ku Chingale. Anthu ochokera ku Lilangwe, Blantyre. Ena ochokera ku Machinjiri, Blantyre. Ena ochokera ku Mbayani, ku Blantyre. Muli bwanji ku Blantyre? Ambuye akudalitseni kwambiri chifukwa cho ntumikira Mulungu ndi chuma chanu. Mtumiki wina anachokera ku South Africa, Pastor Chance Thomas Banda. Anali ku George uko. Ndi afika miezi apitayi, na anatipeza kumeneko. Tatumikira limodzi kumeneko. Nchinthu chonyaditsa kwambiri. Ena anachokera komwe Palombe. Kuchoka ku Palombe ndikubwera ku Chiradzu. Ena anachokera nangasi kwa Selemani kuncha ku PIM. Ena anachokera komwe ku Chiradzu cha kuboma ku town kwa Yasini. Bilifa kudali anthu ochokera ntali ndi aina ake adera limenelo. Mulungu adzilemekeza kwambiri
Mulungu adzilemekeza pate yachitika. Biriva kumwamba chimwemwe chachikulu kwambiri chifukwa cha msonkhano umene tinali nawo kuchiradzulo. Chifukwa malemba manena kuti moyo umodzi ukangotembenuka mtima, moyo umodzi ukangomasulidwa, kumwamba kumakhala chisangalalo. Nanji akakhala awiri ndiye kuti zimaonjezeka, akakhala atatu ndiye pate yoonjezeka, akakhala 5 yo kumachita gwedera chimwemwe. Ma intercessor, Mulungu adzingokudalitsani, Mulungu apitirize kukulitsa malire anu, chifukwa mapemphero anu zazikulu zamphamvu zachitika. Mwine tikamanena chonchi ena simumamvetsetsa ndi kutanthauzanji. Mulungu wathu ndi Mulungu wabwino kwambiri, endi amalemekeza mapemphero a oyera mtima. Bilifa zimene takumana nazo uku kumwamba kulandira ulemu. Chinandikhudza ine, tapemphera anthu ambiri, Mulungu amasula anthu ambiri, endi pati yachitika ukusiku ndi munthu mmodzi yayi koma ya ambiri. Koma tamverani, chinandikhudza pena misozi mkumagwera mkari mwana wina wa form 4 anabwera ni makolo wake kunena kuti zimene zachitika mayeso amene ndalembawa zoti ndipambana ndakayika, chifukwa chakuti day 1 yoyamba kulemba mayeso kungulowa mklasi mwana kumangoona dimu pepa lija osaona pa pepa kuti pali chani funso chosatha kumangoona ponse paja kana kwakakotseko kamaso mwina kwa 2 minutes ija kuti funso yakuti kuti ampe kulemba kuchitika zimene zikwa masiku. Eti tsiku lina kumaona dzanja pa pepa la paja, alandira pepa la kuti ambe kulemba, dzanja ikutsinga kuti kusowa polowesa cholembera kuti ndiyambe kulemba. Akhoza kuwerengana kuti funso number 1 ndi iyi kuti alembe dzanja ija basi kumangotsinga mwana. Ati tsiku lina cholembera chokhala mmanja mcholembera chicha pepa lacha kuona kuti akampa kulemba tikumabwera dzanja lina kumango phumisa kumango menya cholembera mmanja kugwa pansi. Ati mpaka na mvigileta chakutopa kupita kamutolera cholembera nkumamuza kuti iweyo udzingorola wekha. Ndadauza chikuchitika sindikudziwa. Masiku enawa masoma ngama munali dimu, masiku enawa nimangoona dzanja. Koma pano ndikuti mkono wangawo ndikati ndiyambe kulemba pakumabwera chinkono china kudzandichosa cholembera mmanjamu, kudzandiphumisa cholembera mdzanjamu, kudzangomenya mkono wangamu kumangogwa basi chagwa pansi mkono uja kumanjenjemera. Ndoganiza inunso mukhoza kulira nazo, mukutha kuona kuti Satana dziwanda kumidimaku akulimbana pampeni ndana Mulungu. Nyamarayi tinamulimbikitsa ende tinapemphera naye ndipo Mulungu amasula. Ndikamanena kuti ma intercessor mbuya dzikudalitsani, ntchito ikumachitika chifukwa cha mapemphero, chifukwa ena mudali pa mawondo, ena mmapiri Jehova ana anu chita naoni, Jehova ana anu apambanitseni, Jehova ana anu. Haleluya. Mulungu adzilemekeza kuchita dzulo. Endi mwana ameneyi lelolo akukalowa mklasi akukapitiriza kulemba, koma ndi mapulakatiko misozi imene nkagwa patsaba chamanena kuti mapepa lambiriwo palibe pepa imene ndalembapo dzomveka. Nditapemphera naye lero akukalowa Mulungu amasula dimu yonse ija yachoka, chidzanja chonse chachoka, endi cholembera sachosedwa mmanja mwake. Endi mawa ndidzakuza ndifanira nkhana enso lero fa Mulungu amasula dzana. Haleluya. Tapempherera ambiri ena mavuto a mimba. Haleluya. Ena mwina mwana wang'ono kwambiri kuphunzitsidwa ufiti wang'ono kwambiri, ndipo tinapemphera naye
mwana anavomerezanso. Ndizona ena mabwera kudzandidzusa kupanga zotere, amandilimbikitsa ndi phema yanga, ndi mayake anabwera nawo, ndeti napemphera nawo. Atapita naimbira foni, mwagona bwanji usiku? Atabusa mtendere ukaoka. Haleluya! Chikho warenga Yesu, chikho chicha watenga Yesu, mamuna Yesu wapambana. Chikho warenga Yesu. Omvera tupembedza Mulungu wamphamvu zonse, moti tidziwanda zonse taufititi, tidziwanda ronse iti tolepheresa mayeso, tidziwanda ronse todwazika matenda, tidziwanda ronse beti mamanga mimba wina kusabala, tidziwanda ronse tibedzi kupangisa mabanja kusokonekera. Jehova wadzilemekeza kuchira dzulo. Jehova wadzilemekeza kuchira dzulo. Ulemu wonse upite kwa Iye, chifukwa cha anthu amene Mulungu amasula. Ulemu upite kwa Iye. Pitirizani nikupemphera ma intercessor kuti mwana amene mayesolero akalemberero kuti wotambaye chiwanda chimene chichokeretu, kuti awo am'mimbawa komanso awo amene akufuna mwanawo Mulungu akomere mtima. Ende zimenezi nzotheka ndi Mulungu amene ife timpembedza, amakonza njira popanda njira. Wiki ino get ready kuchididi, msonkhano umene udalephereka chifukwa cha mvula uja, unadzagwa mvula ndi tinalephera kufikako. Wiki inoyo chididi malire mbali Mozambiki, mbali Malawi, ndikadera kena kake kumsanje kuno timakhala ngati tili kuthyolo kapena kuti tili kumulanje, kadera kuti kumapezeka ulomananche, si kumapezeka ndimu, kumapezeka nthochi mizimbe, kangati ndidera lina lake sikhala ngati nsanje. Fati kamati tikupita kumene kuti makweranso mapiri onga ngati tikupitaso Blantyre, ndi mwamba mwene ukakukhala kuchididiko, ngakhale umatha kuona Zambezi River, mchinje wa Zambezi wa ku Mozambiki, mmachita kupenya kuti Zambezi uyo akudusa ukoyo, nanga sitili mmalire paja Malawi ni Mozambiki komanso ndi kuntunda. Mati ndipemphe ma intercessor pitirizani kupinda maondo ndi kupembedzera kuti nkhope ya Mulungu imene idatsagana nafe kuchira dzulo, nkhope imene itsagane nafenso kuchididi kumwamba kulandira ulemu. Haleluya. Lani bwanji kuti katundu walero etambe ugawa. Wow. Sabata yatha chapter 2 tinamalizisa pomba nkora Friday ja pokambira kuti Mulungu amene timpembedzayi amayidodomesa dziko ndi zozizwa. Mulungu amayidabwisa dziko ngeti naona ife zozizwa 6 zimene zachitika chapter 1 ndi chapter number 2. Zozizwa believer, zozizwa muntu kukhala m'mimba mwa nsomba 3 days, zozizwa ankabu mabwanji ankachachani, zozizwa mene madzi adasira bara lake, zozizwa mene mphepo idayambira manyanja, zozizwa. Tupembedza Mulungu amene amachisintha chilengedwechi, chisintha chilengedwechi kuoneka mtundu wina. Ife nkumadabwa kuti kodi zimene zibwanji sizimakhala chonchi, zimakhala dere panyanja paja panaterera. Zozizwa, zozizwa kuntenga muntu kamulavula kuntunda, zozizwa, zozizwa. Believer, Yona adamulavula kuntunda, chinsomba chija chidantenga Yona kamulavula kuntunda. Ukondedwa omvera, madi nene ndatumika nsanga abantu apatapalalikira nthawi yambiri mwina mosabalongosola bwinoyi.
mosabalongosola bwino Bible nakuti Yonayi adakamusanzira kuntunda and si kutsindika kuti Yonayi adasanzidwa ku Nineve ayi koma kuti Yona chinsomba chidakamusanzira kuntunda. Tidonse mwana Mulungu Yona adasanziridwa kuntunda ndipo simenecho tinachiona ife sabata yatha kuti nchotani yeti nchozizwa ndinako ine kutsimikizika mtima kuti mundivomereza kuti talalikirapo apa kunena kuti Yona adasanzira ku Nineve. Ndeni mawerenga mabuku angapo modena amene mudachitika chisomo nkufika mgalimoto limene ndikulalikira pano ndili m'mabaibulo 1 2 3 4 kandi asanuka ndeni maona maversion onsewa kona amene alembera oyo Bible nakuti adansanzira kuntunda. Ndemudikhululukira tonse ine ndadzulumika nzanga tonse fana kuti Yona adakansanzira ku Nineve naso ikatha ndabalankhula pamene. Hallelujah. Tamverani lero ndili mkatundu wa lero kudzichedwetsa verse number 1 buku la Jona. Bible yachita kutsindika kunena kuti ndipo mawu a Yehova anadza kwa Yona nthawi yachiwiri. Mutu tikutenga pamenepo mawu a Yehova anadza kwa Yona nthawi yachiwiri. Bible linakuti mu nthawi yachiwiri aubwereza mawu amene adamuuza day 1. Nthawi yachiwiri Jehova aubwereza mawu amene adamtuma poyamba. Nthawi yachiwiri Jehova aubwereza kuti akachite chimene adachithawa. Nthawi yachiwiri Jehova kunena kuti apite kumene adasempha pilifa kudzichedwetsa. Malemba anena kuti nyamuka pita ku Nineve mudzi waukuluwo ukalalikira uthenga umene ndikuwuza. Pita ana Mulungu mtumiki uyuyu adzichedwetsa kwambiri mtumiki kutaku Yona zimene ankaganiza maganiza kuti iyeyo maganizo ake kapena kuti ndale zakezo kapena kuti kusatumika kwakeku kupangisa plani ya Mulungu kusintha. Kutaku Mulungu sakusintha. Chimene chili pa mtima pa Mulungu chimene alemba m'dayari mwake kuti Yona akalalikire ku Nineve. Yona akaphunzitse Nineve. Yona ali message ya ku Nineve. Bwana Yona nkhunda Yona mwana wa Mitai chimene adachita m'malo mopita poyamba kuti adathawa. Kudzichedwetsa Mulungu sathawika. Kudzichedwetsa uzapita basi. Kudzichedwetsa palibe opikisana Mulungu. Kudzichedwetsa Bible nena kuti mawu a Yehova adadzanso kwa Yona kachiwiri adamusanzira pa mtunda. Chimene chikunditsimikizira kuti sadamusanzire ku Nineve adamusanzira ku mtunda kwa nyanja. Believer mafuna tendere limodzi adamusanzira ku mtunda kwa nyanja. Nchifanya na kuti mawu adadzanso kachiwiri kumuza kuti pita ku Nineve. Akadakhala kuti adamusanzira ku Nineve ndiye kuti akadangumuza kuti yamba kulalikira. Koma kumuza kuti ali kuntunda pantunda pamadzi pantunda pomwe paja adansanzira pantundapo Jehova kumuza kuti pita ku Nineve.
mawu a Yehova anadza kwachiwiri kwa Yona namuwuza kuti nyamuka pita ku Nenevi mudzi waukuluwo, pita ku Nenevi mudzi waukuluwo, kalalikire uthenga umene ndikuwuza, kaphunzitse zimene ine ndikuwuza, kalalikire kadzudzule paja timanena kuti adamtuma poyamba kuti ukatsutsane nawo mudzi, ukatsutsane ndi zochita zawo, zoyipa zawo zandikwerera, phada wawo andinyansa, kuchimwa kwawo kwandiyipira. Pita ukalalikire motsutsana nawo, pita ukaphunzitse, asachita zimene akuchitazo, asapange zimene akupangazo, asavale zimene akuvalira moyo, asamachite zimene achitazo zondinyansa. Pita ku Nenevi mudzi waukuluwo, pita ku Nenevi kalalikire, pita ku Nenevi kaphunzitse, pita ku Nenevi ukalalikire. Yona adadzichedwetsa, nkuganiza kuti Mulungu amazembeka. Yona adadzichedwetsa, nkuganiza kuti akhoza kuthawa Mulungu. Yona adadzichedwetsa, ankalingalira kuti Mulungu ndi munthu. Yona adadzichedwetsa, pofuna kuzemba osazembeka. Yona adzichedwetsa chifukwa meseji imene adaithawa ndimene akumuwuza msolero. Akumuwuza msolero, upite ali pamtunda akuchoka muchimimba cha nsomba. Muganiza bwanji mkulu amene akhala m'mimba mwa nsomba 3 days, tsiku lachifiriyo akunsiya pamtunda. Adansiya pamtunda akuchita kusanzidwa, akuchoka m'mimba mwa nsomba kusanzidwa, chozizwa chitachitika, akumusanzira pamtunda, kusanza iye nkumachita kuona kuti ndikuchoka mu mimba ya nsomba. Gawo loyamba adachita kudziwa poyamba kuti ndili m'mimba mwa nsomba, kenako nkudzaona kuti nsomba ikundisanzira pamtunda. Atamusanzira pamtunda pomwepo meseji imene adazembedza kubweranso kuti pita ku Nenevi. Makani angapezeke apa, ndale zingapezeke apa, kodi chipongwe chingachitike apa. Believer, muganiza kuti ngakhale kuthawako adathawanso pa 100 meters apa kuti akhoza kuthawa. No, apa kuthawa maganizo aja achipongwe aja adaliponso apa, kamantha akaja kadaliponso apa. Believer, nimafane nechi Mulungu si munthu, ende Mulungu simungampusise, Mulungu simungamuzembe. Mulungu palibe anganene kuti ineyo ndine udolo. Pamaso Mulungu palibe dolo, udzichedwetsa, palibe dolo. Tangopita kumene Mulungu akutuma, palibe dolo. Udzichedwetsa wekha, palibe dolo. Pita kumene Yawe akutuma. Ndili message kudziko, mudzichedwetsa achemwa, mudzichedwetsa agama, mudzichedwetsa aphiri, mudzichedwetsa nokha. Chifukwa chimene Mulungu akufuna muchite mudzachita basi. Mudzichedwetsa nokha. Ambiri adzichedwetsa, chifukwa kuchita adachita m'maganizo mwawo. Ambiri adzichedwetsa, Mulungu atawuza chochita sadachichite. Ambiri adzichedwetsa, koma Jehova mission yake ndiyori Kunenevi sakutumako Mika, Kunenevi sakutumako Hosea, Kunenevi sakutumako Jeremiah adali ndi yake mission. Sakutumako Yesaya adali ndi yake mission. Kuti ku Nenevi Jehova atuma Yona, nkhunda mwana wa Mitai. Ngati ukuthawa udzichedwetsa, ngati ukuzemba kudzichedwetsa, Jehova atuma iwe ku Nenevi. Ngati ukuzemba kudzichedwetsa, ndikunena ndi ambiri. Jehova atuma inuyo. Mukudzichedwetsa, amama mudzichedwetsa,
mudzichedwesa kuzemba kwanuko mukumana nawo mbona una panyanja mphepo ikupapulani munyowa anthu akudzusani anthu adzakumangani adzakuponyani m'madzi mukumana ndiso zosakumana chifukwa chofuna kuzemba mudzichedwesa phiri mudzichedwesa nabanda mudzichedwesa nanthuli mudzichedwesa nansusi mudzichedwesa blessing team mudzichedwesa maintercessor mudzichedwesa zitumika nzanga akutumani kuti mupite kuchikwawa mukata kuchikwawa chifukwa kuti nkorentha akutumani kuti mukatumikira palombe mukano palombe chifukwa kuti cyclone yaonongako akutumani kuti mukalalikira kunchinji mutawako kunchinji mufuna mplantaya mufuna mulilongwe mufuna ntawuni mukana kupita katumikira ku field mudzichedwesa akutumani kumachinga pitani mudzichedwesa akutumani kumwanza pitani mudzichedwesa yona tinanena dzewani mkulu uyu kwawo nchakumpoto konko anali patumiki awiri amphamvu amene Mulungu adadzutsa ndera lawo. Ndeni manena pano poyala maziko kutumikira kwanu si chinthu chophweka kuti anthu akwanu adzikutsatana kuti this is the man of God si chinthu chophweka mudziwa kuti ali nkophweka ifasa kukudziwa sakudziwanso bwana ako dali bwanji sakudziwanso kuti umachita chanu uli nyamata sakudziwanso kuti nkhondo zako zali bwanji sakudziwanso kuti Mulungu udakumana bwanji koma mudzi mwanu amakukumba ino adzitumika amene mukutumikira kwanu Mulungu apitirize kukudalitsani chifukwa sichophweka chifukwa anthu amatembenuka mtima akakuona iweyo watanidi watembenuka mtima. Believers anditsutse muwerenge buku la Yohani chapter number 4 mzimayi hule adalalikira mudzi wawo wonse and mudzi wonse udapita kuchitsime kakumana ndi Yesu and chidachitika chifukwa mzimayi adasiya mtsuko kuchitsimeko nkumauza anthu ndakumana naye anduza zanga zonse kodi amene sali Khristu tiyeni mukamuone ngati mudzi wonse udapita kuchitsime ngati mudzi wonse Samariya yense adakakumana ndi Ambuye kuchitsime chifukwa cha mzimayi amene adalalikira mudzi mwawo ankagonedwa mudzi mwawo ankahula mudzi mwawo koma message imene adabweresa patakumana ndi Yesu sidali ya uhule adasiya zonse adasiya mtsuko nathamanga kauza anthu a mudzi mwawo ndikwauza mawu tiyeni mwerenga verse number 27-28 nkutsika nayo tiyeni. Verse number 3 chakuti akuti adakhala kubwa masiku awiri Yesu akuaphunzitsa kuchitsime koma amene adalalikira kuti anthu apite kuchitsime mzimayi amene adali woyendayenda adasiya mtsuko wake mpamene anthu adapita kuchitsime. Kulalikira mudzi mwakwanu kuti anthu ambe kukutsatira amayang'ana kaya kuti wasiya tili modzi pana Mulungu. Muganiza bwanji atati mzimayi waku Samariya atenga madzi yake chintsuko chake chili pamutu ndi ayamba kutumikira tiyeni kuchitsimeku ndaumanako ene munthu mmeku ameneyi anduza zanga zonse ndiye tiyeni mukamona ine ndikupita kaya kasiya madziwa ndikakasiya madziwa tipite tonse kuchitsimeko kukadapita kwanthu ayi anthu amaganiza kopi mmene akuyendera mu munthu osenza chintsuko pamutu sakuthamanga kuchoka kuchitsime kufika pano maminitsi amenewa munthu amene ansiyayo alipo apita. Number 2 munthu amene asenza mtsuko samathamanga chifukwa amaopa kuti madzi ajakhoza kuntani kunyowetsa. Cha number 2 amaopa kuswa mtsuko ndi amayenda pang'ono potetezera mtsuko wa pamutu. Ndi ukamba ndi ampira amene mumafuna kulalikira muli ndi mitsuko pamutu. Ungabalalikira bwanji uli ndi chintsuko pamutu? Mudzi wako anu ukatembenuke bwanji uli ndi chintsuko pamutu?
Mzimayi hule adasiya mtsuko dzokayikitsa adazisiya zakale adazisiya. Ndikuuza mudzimo ndakumana naye anduza zonse, ndakumana naye ali kuchitsime, ndakumana naye mudzi wonse zibambo ndi azimayi onse kuchitsime. Mudzi umatembenuka mtima umapita kwa Ambuye olalikira akachosa mitsuko pamutu pawo. Ene muli ndi mitsuko ya uhule mukamauza kuti ndakumana ndi Yesu anthu amayang'ana pamutu panu kuti uhule simudasiye. Ene muli ndi mitsuko ya nkhanza kuipa mtima ufiri kupondereza anthu ena ukamana kuti Ambuye njabwino tiyeni ndakumana anthu sangakutsate wayi pamutu pako pali chintsuko. Yona mwana wa Amitai adalalikira kwawo adaphunzitsa kwawo. Yehova akuntuma pita unenefi mudzi waukulu. Poyamba adakana kudzichedwetsa. Kachiwiri chapter 3 akuti Yona pita ku Nenevi. Atamusanzira kuntunda kwa nyanja, atamusanzira kuntunda kwa nyanja. Yona unena kuti Mulungu akunena kuti Yona upite ku Nenevi. Message imene ijadaithawa ija adadzichedwetsa Pastor Yona, adadzichedwetsa mneneri Yona. Yehova akubwerezabe yomweyo pita. Ndunena ndi angati Mulungu akungobwerezabe mudzichedwetsa. Yona Mulungu adamtuma kuti akalalikire ku Nenevi. Funso yanga pa inu, Mulungu akuwuzani kuti muchitenji endi chimenecho simudachite. Ndinenepo era pano mukunchedwetsa Mulungu. Ena Yehova akuwuzani kalekale zochita. Ena akuwuzani kuti mukwera phiri koma phiri simukukwera, mukudzichedwetsa. Mukudzichedwetsa nokha chifukwa zanu zidzalongosoka mukakwera phiriyo. Ena mwazidwa kuti mudyetse amasiye. Ena mwazidwa kuti musamalire agogo. Ena mwazidwa kuti muime ndi azitumiki. Ena mwazidwa kuti muntumikire Yawe ndi chuma chanu. Pano munyalanyaza mudzichedwetsa chifukwa Yehova sachita china chilichonse muyambe mwamaliza mishonishi. Mumalize mission imene yakupasani iye. Vuto ikulu anthu afuna Ambuye munditume. Ambuye ndipaseni chochita. Adakupasa chochita sudachite. Kutakusa kupasa chochita china mpaka na umalize chimene akupasa kuti uchite. Believe udzichedwetsa. Udzichedwetsa. Kuleko ukadakwatidwa kale wekha kudzichedwetsa. Udzichedwetsa pambiri kudzichedwetsa. Udzichedwetsa ntchito kadalembedwa kale koma kunyalanyaza. Mwana osatumika, mwana kuchisana amati mwana wa upoka. Kumusa pita chakuti sapitayi, kumusa katunge madzi sapitayi, kumusa katenge mpando sapitayi. Mwana osatumika, mwana wa upoka, mwana osamvera. Udzichedwetsa. Wina pasuda message leka kuhula ndi amunake ali ngangangabe kuhula ndi abambo apa mtundaja. Udzichedwetsa. Yehova sasintha nyengo zako mpakana utachita chimene akuwuza. Udzichedwetsa kwambiri. Udzichedwetsa. Ena nomwazidwa mulandira alendo. Ena nomwazidwa koma simukupanga mudzichedwetsa. Ena nomwazidwa mulipire ena transport kuti apite akalalikire koma simukuchita. Mudzichedwetsa. Ena nomwazidwa kuti mtumiki wina uyo akusowa thandizo lanu. Inu ndi chiwalo cha mpingo. Mtumiki uyo sakudya. Mtumiki uyo nyengo zake zalimba. Mulungu akuwuzani kuti mutenge gawo la chuma chanu mumpase. Kamumpasa 30%, kamumpasa 10%. Yehova anena koma mudzichedwetsa. Ena Yehova akuwuzani kuti chakhumi chanuperekani kwawo koma mpaka na pano mukungonyalanyaza. Mwana wosatumika, mwana wa upoka, mwana wochititsa manyazi. Tamvera, udzichedwetsa wekha. Kuleku kusachiraku udzichedwetsa wekha. Nyengo kulimbaku udzichedwetsa wekha.
bilivo salo zanthu wekha kudzichedwesa, wekha kudzirodza, wekha kudzichedwesa, wekha kudzichedwesa. Yona adadzichedwesa, Yona adadzichedwesa kupita pa nyanja, Yona adadzichedwesa kukhala m'mimba mwa nsomba, Yona adadzichedwesa, ekha adadzichedwesa. Ambiri lero mwadzichedwesa mama. Ndiyangata kundivomereza busa ndine mmodzi amene ndadzichedwesa. Mulungu adakuwuzani muchite china chake simudachite. Ena adakuwuzani kuti musiye tchimo simudasiye. Mudzichedwesa nokha. Ena adakuwuzani musale kudya simudasale kudya. Ena adakuwuzani kuti muwinde simudawinde. Ena adakuwuzani kuti mupereke chowinda cha simudapereke chowindacho. Mudzichedwesa nokha. Ena adakuwuzani kuti muthandize kuntchito ya Mulungu, mumange chalichi, mugule galimoto ya mtumiki uyo, pano simudagule. Mudzichedwesa. Jehova sakuwuza china mpaka notamaliza chimene akuwuzachi. Jehova sakupasa madalitso ena mpaka notachita chimene akuwuzachi. Jehova sakukweza mpaka notachita chimene iye anena. Usadzichedwese, chita mawu a Mulungu. Usadzichedwese, mvere Mulungu. Usadzichedwese, leka chimene akuwuza kuti uleke, uchite chimene anena kuti uchite. Bwanji mundilondole mmawa. Atate mu dzina la Yesu, mwana wanu uyu adzichedwesa kopsa, akadabala kalekale, adzichedwesa kopsa uyu adzichedwesa, akadakhala pa ntchito kalekale, akadakhala pa banja kalekale, adzichedwesa kwambiri mwana wanu uyu. Mudamuwuza chochita koma adanyalanyaza, mudamtuma koma adachita chani, adachita ulesi, mudamtuma koma mwadzala mwa iye kusatumika. Muli upoka wopsa uyu, muli kudelera, muli kusamvera. Jehova mzimwera nthandizeni, mzimwera nthandizeni. Adzichedwesa kwambiri, bwenzi ali bwana kalekale, adzichedwesa kwambiri, bwenzi pano ali kunja kalekale, adzichedwesa bwenzi pano kuyendera galimoto yake, adzichedwesa. Jehova amene mumalongosola, longosolani za mwana wanu uyu pamene akupepesa. Muchite zimene zipolemekeza dzina lanu. Mwa Yesu Kristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.